Mwĩĩ wa kaũkenge kate kaviku ka katĩ wa ũkũũ wa myei 4 na 6 nĩkethĩwa ĩtina wa soko wa Tala kũya Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ayĩkĩĩthya kĩko kĩĩ, mũnini wa kivu wa kĩvalo kya Kyaume, Ancent Mũsembi, nĩwaumya ũkany'o kwĩ ala methĩĩtwe na mĩtuo ĩĩ, nĩkwĩthĩwa syĩko ii syendee na kwĩkathĩĩa isionĩ sya Matũngũlũ. Ĩngĩ nĩwaweta kana nĩmeũtwaĩsya mũsako mũvyũ kũsyĩmana na ene nthĩ ala mekwĩsikwa kwĩthĩwa mena mĩtuo ĩĩ na mayosewa matambya. Boniface nũkũtũelesya. Kĩla kĩtiie aingĩ mena makũlyo sokonĩ ũyũ wa Tala masaanĩ ma kĩoko, aingĩ meũtata kĩko kya kĩnyamũ na mĩtuo ĩla yaĩlĩte kumanĩwa. Mi nilikuwa naenda kwa duka. Nilikuwa naenda kwa duka. Basi nikarudi. Nikajiuliza, "Hiyo ni nini iko hapo chini?" Sasa mwingine akaniuliza, "Ni nini, Miriam?" Nikaona kitu imefunika chini. Tukasema, "Huyu si ni mtoi?" Alikuwa mkubwa na amefunika chini. Watu wakaanza kuja kupiga mapicha hapo, simu, akachukua, akachukua. Tena tukasimama hapo, kikundi ingine tena ikakuja. Tukajiuliza, "Huyu mtu si amefanya vibaya?" Alikuwa tu pata amefura na ni mkubwa. Saa hii amechapwa na hewa, imeishaisha. Mũnini wa kivu wa kĩvalo kya Kyaume, na ũla waĩkĩĩthya kĩko kĩĩ aweta kana nĩ syĩko syendee na ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o, na mũno mũno Matũngũlũ. Aiweta kana onthe ala makwatĩkana na mĩtuo ta ĩno no nginya mosewe matambya metu ma kĩmĩao, na ĩngĩ aimakany'a na kũmataa kwĩvathana na maũndũ ta aya ala matonya kũete aivu na ntheko katĩ wa syĩko ingĩ ite mbaĩlu. Nĩasya atĩ yamũkĩa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, nĩnakũnĩwa simũ neewa kana ve kavũnyũ keĩtĩtw'e vandũ, na nengĩ nĩnathi vo nasisya, na neethĩa o ĩndĩ nĩĩtavĩtw'e nĩw'o, na ĩndĩ nĩngwenda kumya ũkany'o. Aka aya mekũitava na mayumya mavu. Kumya ĩvu nĩ kĩndũ kĩthũku na nĩ illegal. Mũndũ aĩle ũsyaa mwana, na ala meũkũna kĩĩ, nũndũ no tĩendee na uchunguzi, no tĩũmanya na no nĩsĩtĩ ũtavw'a, nĩmeũsewa matambya makali ma silikalĩ, na tĩikany'a ala angĩ mentha mena yĩsilya ya mũthemba ũsu, maikatate ũkũna kĩndũ kya mũthemba ũsu, nũndũ ũla ũkwĩsa kwĩthĩwa ndakũna kĩndũ kya mũthemba ũsu, nũkwona naĩ, nũkwĩkywa nthĩnĩ na ndekala nthĩnĩ matukũ maingĩ. O ta ũu nũmakũlya ene nthĩ ala matonya ĩthĩwa na nzeke kana matonya ũmanya ala methĩĩtwe maitwaĩsya syĩko ithi kũkũna livoti isesenĩ sya volisi kana kwĩ makivu, no kana kũtetheesya kũtwaĩsya mĩsako ya kũmasyĩma na kũmekĩa mbĩnĩ. Na ĩndĩ nĩngũkũlya ene nthĩ, mũndũ o eew'a o ripoti syĩ kũndũ siũwetwa sya mũndũ ũtonya enda akũnie kĩko kĩu, nũndũ ti kĩseo, nĩ kya ũnyama, wakaete ripoti kũla tĩ, o kwa machief kana o volisi, ũkethĩa no kyaripotiwa, wĩthĩe nĩtakany'a kĩko kyu kĩikasyoke kũendeea ĩngĩ. Mwĩĩ wa kaũkenge kaa nĩwoswa nĩ maovisa ma volisi na kũtwawa nyũmbanĩ ya ũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Kangundo, ũkunĩkĩli ũendee. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Tala, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.